Hai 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 sahabat bahasa, yuk hari ini kita belajar peribahasa dari daerah Ngada, salah satu bahasa daerah yang ada di Provinsi Nusa Tenggara Timur. Yang pertama, su'u papasuru sa'a papalaka. Dalam bahasa Indonesia, su'u papasuru sa'a papalaka berarti berat sama dipikul, ringan sama dijinjing. Peribahasa ini memiliki makna bersama-sama dalam suka dan duka. Yang kedua, kolo setoko haze setebu. Dalam bahasa Indonesia, kolo setoko haze setebu berarti seia sekata. Peribahasa ini memiliki makna persatuan dan kebersamaan. Yang ketiga, mod ene sogawoe mekune edua delu. Dalam bahasa Indonesia, mod ene sogawoe mekune edua delu berarti baik kepada kawan, ramah kepada sahabat. Peribahasa ini memiliki makna berbuat baiklah kepada sesamamu manusia. Yang keempat, sebogai kita riuroe sekepo kita narenedo. Dalam bahasa Indonesia, sebogai kita riuroe sekepo kita narenedo. Berarti, satu potong kita nikmati enaknya, satu genggam kita cicipi sedapnya. Peribahasa ini memiliki makna berbagi. Yang kelima, bomoe tebotaba lokamoe mukubuka. Dalam bahasa Indonesia, bomoe tebotaba lokamoe mukubuka berarti bertunas bagaikan tanaman tebu, menghasilkan buah bagaikan tanaman pisang. Peribahasa ini memiliki makna jadilah orang yang produktif. Bagaimana sahabat bahasa? Seru kan belajar peribahasa menggunakan bahasa daerah? Jangan lupa tulis di kolom komentar peribahasa dari daerah kalian ya, agar kita bisa belajar bersama. Semoga bermanfaat dan sampai jumpa!